I... Pozivam ljudi šta mi nešto igrate danas, sad gaming igra Sliker.io. Ne znam šta mi je ovo sad tu izašlo, nemam veze, krenuli smo da igramo. Ovo vam je nova igrica i mi smo, bože, crv. I mi jedemo druge crve, ali, ok. Imali smo priliku da ovo pojedemo i gledajte. Moto. Vidite kako se te vidim? Ako ja uđem sa neke strane, drugih, da uđem u njegovo telo, onda tada ja umirem. A ako on uđe u ovo ovako moju tu traku, ovako, onda on umire normalno. Gledajte sad, ovako možete da uradite i vidite pojedete ga. Tako da stisnete levi klik i ubrzate se. Čak ima ispriča u meni igrice dosta dobra. Vidite. Sad si zatvoren malo sutra. Vidite, možete da okružujete ko praznija. Daj, nisam ga stigo. Ne veze, samo ne znam odakle ljudi ima ovoj ringu kao skin. Sam glup! Znači, ja sam gledao ovog crva. Znači, ubi bože. Znači, ja sam prošao kroz njega. Ne veze, idem dalje. Ja prvi put igram ovu igru, tako da, eto, vidite kakav sam. Ajde, uzmi to. Stani. Tako. Ok, tamo da pokupimo. Idi bre, šta je ovo neki vanzemuna? Idemo odavde. Ajmo bre da kupimo to. Ajde tu. Sam glup! Ljudi moji, ja sam noob u ovoj igri, znači bara. Ne znam. Ja bih volio da se u volko mase ubijem onako prvog, onako, joj! Nemate pojma kolika je moja želja za tim. Onako da sam sam, onako da poroždene sve to njegovo, joj. A šta ćeš? Nisu mi oni nubovi. Opala! Vidu ovo koliki je lik! What the... Šta? Ok. Idemo... Brate, meni se baš sviđa igra, baš zbog pozadine, brate, pogledali tu. Ovo je previše glupa da je kao agro pozadina. Ja bih volio ovog da ubijem, znači, joj. Ajmo da se prizamo. Pogledaj koliki je ovaj Amerikanac. Joj, kako je Amerikanac. Bože me oprosti. Ajde. Zove se zatiču, ne znam gdje. Tu mi je lijek, znači idemo novi da gledamo. Ajde neko da umre. Će neko umreti. Će umreti neko od vas dvojice. Ali bi volio tebe da ubijem. Pogledaj koliki. Joj, deco, zaga. Ajmo, ovdje malo. Tu, tako uleciti u mene. Ajmo, bre. Ma, strašno, bre. Ali bi voleo da te ubijem. Joj, dete, drago, nemaš pojma. Koja je moja želja?
sa tim. Oh my god! O, znači, ubi Bože. Ubi Bože. A sam ga ubio. Ovdje još ima. Joj! Koliki sam, ljudi moji. Je... Ali, znači nemaš prema koliko može vjerati. Aha, to ti je taktika, vrtiš se i ne može niko da te pipa. Ne može se zoomira ako ulaga. Znači, nećeš me ubiti crviću. Idemo ovako. Znači, ako crknem. Ja svetlim kao sjelica. Opala, ajmo sve to lepo. Opala. Vidi. Je to kao neka zastava nemački? Vidi koliki. Ajde gore se trošite. Nije mi tamo glava čovječe. Oh my god. Oh my god. Yes. Ljudi moji, treći smo! Prvi put igramo igricu. Ali dobro, znači ovo umjesto svih igrica. Znači Warframe, LOL, CS, Counter Strike, 1.6, Go, svi. Ovo ću umjesto njih igram. Znači umremo li? Okej, neću da crknu. Umremo li? Opa. A ne, to sam ja. Lol. Stoj tu, lazere, vrti se, tako. Eto. Pogledajte sad ovu foru. Tako se vrtite, mislim sad gubim vreme od klipa. A pogledajte sad ovu foru. Drugi smo, ljudi moji. Evo gledajte sad. Ja sam mali. Ajmo da budemo veliki. Tako da se mi izmotamo. Da budemo veliki. Ma tako. Vidi, iz zemlje izlazi. Iz zemlje. Još trajem. Još se izvlači. Konačno. Ajmo malo da svetljimo. Op.